Selamat siang dan salam sejahtera bagi kita semua. Yang saya hormati keluarga besar almarhum Opung Hans Juan Sipangkar. Yang saya hormati para PJU Polres Samosir beserta seluruh personil dan keluarga besar Polres Samosir. Yang saya hormati seluruh hadirin yang hadir pada saat ini. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa karena kita masih diberikan kesempatan untuk bisa hadir bersama-sama di tempat ini untuk memberikan penghormatan terakhir kepada almarhum dan turut menyampaikan bela sungkawa secara langsung dan memberikan doa kepada almarhum. Kepada kami Polres Samosir mengucapkan turut berduka cita sedalam-dalamnya kepada keluarga besar almarhum. Ya, kita menyadari bahwa kepergian orang tua merupakan luka yang sangat dalam. Namun, sebagai umat yang beriman, kita percaya bahwa ini sudah merupakan ketetapan dari Tuhan Yang Maha Kuasa, dan kita yakin bahwa almarhum diberikan tempat yang terbaik di sisinya. Kepada seluruh keluarga besar almarhum, kami berharap, kami berdoa diberikan kekuatan, ketabahan, keikhlasan dalam menghadapi luka yang sangat mendalam ini. Kepada rekan kami khususnya Aibtu Henry Sipangkar, ya, kami keluarga besar Polres Samosir turut memberikan support dan dukungan moral kepada saudara. Semoga tetap diberikan kekuatan dan dapat menghadapi segala cobaan ini. Sekali lagi, mari kita sama-sama mendoakan semoga almarhum diampuni segala dosa-dosanya, diterima segala perbuatan baiknya, dan kemudian diberikan tempat yang terbaik di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa. Demikian yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Horas. Terima kasih. Jadi, Lebakar sebagai pengganti keras bunga kabel dari kita polisi Pondok Pasogit, bahwa kita sudah ada kelompok kita, bahwa polisi Pondok Pasogit adalah putra-putri yang berasal dari Samosir. Di sini ada kita kumpulkan sebagai bentuk keras bunga songon ganti ilu manete mau naik kuda. Jadi songon ini mau rasa bapak udah asal langsung memutar anak kami, asal langsung mula alani katik kiri bekan bapak udah. Jadi mau dong sirop kono muna asal aku kamu sonar. Dan atas nama anak kami yang bernama Henry Sipangkar mengucap banyak terima kasih secara khusus di bagian pihak kepolisian yang ada di Kabupaten Samosir, dan secara khusus kebanggaan kami keluarga besar Sipangkar pada saat ini ikut serta Ibu Kapolres menemani para bapak dan ibu menyampaikan bela sungkawa bagi kami dalam yang berduka. Semoga kiranya Tuhan memberkati segala bentuk-bentuk yang ibu berikan, serta jajaran polisi yang membuat bantuan kepada keluarga Opung Has, kiranya menjadi berkat dan doa. Dan juga salam buat seluruh keluarga besar kepolisian, dan juga doa kami secara khusus bagi Ibu Kapolres, kiranya Ibu selama memimpin di sini Kabupaten Samosir semakin jaya, aman dan makmur. Hanya itu yang bisa kami sampaikan di dalam hal suka duka kami pada saat ini. Jadi sebelum kami jalan, nanti setelah selesai salam kita langsung kembali. Jadi teknisnya saya rasa beginilah ya Bapak. Kita nanti minta musik, kita salam, kita mutar, langsung ke sana, langsung kita kembali ke sana. Kira-kira dari sini ke sana. Jadi hanya satu arah aja sih, tidak muter-muter lagi. Dari sini aja. Ya, dari sini ke sana gitu, balik langsung ya. Ke sana langsung kita keluar. Kira-kira gitu, biar satu arah. Nanti muter-muter, gini aja. Ibu Kapolres nanti di depan, muter, langsung ke sini, langsung kembali satu arah, ya. Amang permusik. Mangile maju kami tuh amang, kami mazolo godang no patusia, sajola kami jolo lukan nami.
do nami tu namahu nuhamu namar gor hula-hula nami dopung nami panggopar rajai turnip nasen simatanyari romamu raja nami. Gabi itu gabi tuh lah. Kami hata nami asa perjulu pasat kami boros pira deh. Gabi. Amang nawalon nami. Gabi. Asa pasat kami boros pir. Ang diam marihite pirtut dibandingin horas pirtut dimatogi selalu na akai bebera nami. Bay memang gotong na operasi. Jupang masong hatani da tua-tua asa martak kami na baringin marurat jabi-jabi luma upasat kami boras pirtu hamna asima dohan di bata birim madi hamu salu nat tutti madingin manupa matotong amat tamu jadi madu tu asung tungun nami so marhite-hite ujo-ujo muna panggopar gabi raja nami ima salu namo pinopper ni naburu nami opur jahula na hinang las marohamu di hajung jangan nami molo pitung torop sopiga hami nah hadir nang iso gabi ya torop do hami ka hula-hula muna panggopan alai ima urati kina sadarion molo pitung hulak kami hadir sadarion ison si saratani yang do hami salu na las maroham gabi raja nami gabi di bebera nami ito nami las roha nami ito ubuto hami do na sililingon lo jado hamu mengurus-urus lain namion untuk paksa itu nibana yang marna bosak kamu mereka tipiau ya duhor martabuniau ilulihor alani jonok rohak kutuho ala jonok roham tuai songonima hamu selalu nak kebeber namiana doh bun alani dupan na doh tahun sangat kehilangan perlawan di layon alai unang mutur roham berehan julu ala borhak layon tak si tutuma ho namar ningo ho pung na buru namian opur jahula dang marnai marib baribek ko akahula dan didamang do opung na inang isama ko sudi so madua ma bere so nak ito gabi raja nami di ulaw na parpuri ni layo sada marohamu do aka bur nunga sadaro hamu na sililingon mangaraw layon sada marohamu patur ulaw non satu na itaruak kamon non o tingara pasatuk kinani kap sa sadaro hamu asa gajang rohani ito non gajang umur nito ano na jolo asa dabo na kanan ilong mula jupang na dinalan gabi jadi sumanima sila orang nabi to hamu Busok. Iya, kembali ke tempat. Kawan si Juan busok, kawan si Juan. Itu busok. Bahwa pusya baru, nanti ini. Sepuru. Iya, Gabi.
kami mong buru. Ala na kinahulog po kami hata molutong na open na butar baik kami. Itikyon. Jumpa Gabi. kami kinaari na uli na dinggan. Dabok ma sinakat ni Roha. Tungtong lupi kami hadir hutik kinalahoro. Janjo kita, opung tar. Janjo kita, opung tak. Janjo Nyon kita atau pamita opung tak. namang na. Gabi. Amang namalo nami. Wala mo, wala mo. Numa belas rohanek ke bebera nami onana ubur saluh nang ramarandi. Naingulupan nami manasida. Ulok gabi ulok horas asa anggiat. Maralo polo to tini. Lain nami na pasoton hanin na ujolo ijolo ni debata horas makan na tidikonna. Alay na marningo daw sa oti. Ujung ulo ni laik kunang mangguling arion. Si boto pilti doon na jolo paru ninguningan. Asabay nomo ma lagu nila yon ujung uluna ima lagu pertuai los ima perpisahan nami hulayon asonang ima na burhat hu madaboton amay bay mamang bay ma Diha tahun rajay nakin molon wangi si pakaron geleng nami itu raja nami jalan wangi panuduri ulau ni geleng mur raja nami siya loho au do tongire tong do geleng mur raja nami siya na jului jadi unak sokan nalo ngakalakon buasa ke bisoni om madopungi runa na pinasahat mo nakin taringot parhitian ni paso-paso. Jala di bawah kamu do nakin dora sisi pirito di hata horon namin na sama padok na tuwa-tuwa. Pirma poki bahul-bahul mapasalong. Pirma to dinamya ka ginopar nito di mo man ako diya pa kami mga lakas sa luhuna di si matungtong sa inabutan na kapangamuan. Di pasahata mo ulo si torong rabu torong maribor mamatakang majuara kami sa waglong par nito di mo. Ase para ito hayo nino angin tarida ma parbuy ni holong na siya na burum na hinanwangin ima daw pong nami meme nauli meme na dinggan asalam huboto hami magbay na suman tuha mo rajay o pong nami raja turne. Nung alas Maria iyan, pamatang daging daw partudyan namin na pinasani daw pong nami raja turnipon asaan kya maritin sunod kutulan nari gabi si purapagar madihami bay mamang naporot hinauli na ino hangin ima godang sopa si Manigdoy asa takas susopa kami daw pong nami.
na uli dapat tamu akan Gabi. pinapareho na ujulo. Kuboto kami do sa dia nanilen nami ulus di Rabu alay mangharap do hamo paso-paso nino na godam. Gabi. Karida do yamang boro di hararo muna ro masopaw kami di bagasan utong ni Roha. Ay pasahat tamo do parjobaro ni badat na parpuli nila nami on. Nahuboto kami asal po hapilay nami on o pujuan on siyan urtibion matapot to surgoy. Roha mo masopaw ang boro siyan utong ni Roha. Di pasahat tamo mo sa doh mo as tiyo-tiyo. Sa tiyo mapanili mo harap na ujulo. Ipasahat tamo mo sa doh rin sa tingko sawara dalam marsopa. Galga hiyarohan namin ang buru. Asa sokan na tutuwa madohoran namin. Asa jupang sa luhut na yun. Turtumay na tiyo-tiyo'y na lote. Pangiduan namin hamat tao diya bata. No pangiduan sudiyak kahula-hula sa dari untuk natoro. Sa unang may buba, unang may buba. Eh, matuto. Asa balato main na dalat-dalat tangga do balato dalat-dalat law kujabu. Ibu dini ulaw non dulu si pulu law non sudia kapasa-pasay pamuma i martongan ijan. Eh, matuto. Nutang si tiyo-tiyo podong mo kasakatan. Horas. Horas. Rajai situmorang nasian sitorang nabulon. Tulang rajai sitio. Dohot sa hudulan doho situmorang. Tongday situmorang nih. O baru jojo muna tinggal lo kami. Kok ko si pe mau jojo sa lusan. Gabi. Jadi matang biyabe kabarcong namin. Hingot kami do. Songot ko na ni amang buru namin yun. Heano jala icerita tu. Molo buru tanggang. Dang buru tanggang i molu jolo namin. Buru tu borang do. Ala niya ala ni burjuna. Tong do hingot. Iyon ada naburkon. Tidur. Jadi kami pe siat tulang una son. Jadi menguruti mendorsongon raja yate. Kamu nate raja sitio. Mula-mula nih. Baik damang lihat gabi ditarik otor-otor tali manggil otor-otor anani sama lihat kami ibarat ternyata bang bisa di bawah baik damang lihat gabi lahor tolong ma Pardi jojo muna rodo hami bona tulang situmorang na siya sitorang na bulo. Mola tera jana. Toho sadado hami dohot pamupuson. Gabi. Alay matapubulong marpona sakalan. Martadasuh marapuna samgasan. Di nangom mapangihuta bona tulang iso. Gabi. Nasadado sudia mak. Ipakke hamuna do tapak na tajom na rin mitahi guguna.
Terida de hinaretan ni rohamuna kamang buru nami. Rat doho buru muna sa ina maramarangi. Kos rohamuna mang buru. Balitang do bagay itu mudak ko sita doon. Ari muna mang buru nami si bakar do gabi do buru hubir kabi di kakau mas paulu. Di salani amang buru hopar di jojo muna. Di rohami amang buru. Mangelit mahami di hamok kamang buru nami. Molo petong songoni nakin nabuh patu pahami. Boras sipir nito di hamuna yak kamang buru nami. Otik sosyadia inagabi sipir nito di memang buru. Perhatian ni tangiang may dihamunak kamang buru nami. Asapir po kibahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna dia kamang buru nami marga si pakar sa luna. Luju-luju madalan ni Bangomo. Imahata siya kami siya po natulak. Parzolo di Naboru nasa lilingon ima di Karmo hisa-hisado ho molodong akka ulaw alay alak kesehatan mo na humurang songon ima huro apartor din na sitio Margana perlu basitio dismatin tolu dang narismanin itu dah sitio desa sumatin tolu do ai do mekkel ho lasroha molonunga mekkel ho kagel mope lasrohana ison rohami jong-jong kami di na mengadupi ulaw parsarimaduaon ni amang buru nami opuhans juan sepakar menamar ludu sika di boraspir asa dohorong masongan hata na si tua-tua firma boki bahul-bahul pasalongan firma ton di muna di pudian nyari ni amang buru nami si sarimaduaon luzu-luzu manang akka pas samotan molo taringot akka silua di tangan anoppe upasahat kami jalan anoppe kudokok kami hatana molo songonari kolang hata boros pirdo naboy upasahat kami mau lihat mak Pasang opar puri hamuna. Di parsarum matuaon ni amang buru namion. Gabi. Namang ulahon patik ni tuhata duham molo di Protestan patik palimahon molo di hita Katolik pawato. Gabi. Napasangap na toras. Jadi nang diturpo ni habatahop di hatahod di. Ni buat tahu toras bete tiang disopo di balian manangisi halak na pasangap na toras na. Naik kumertabata baru dalam di persauli. Yagi jala persiedo hami yakau pemuna bona tulang situ morang diulaun hasang perpudi ni dia mangguron na pinatu pamunon. Yagi kami kumertadab do song dolok maralata song perbuuan di pudi-pudian yang mangboro dapat do dihamakan jalahat jumpa makan lulu. Alay yang mangboro mula dungdok pakai hami dison. Adok ku patu pahami song perhatian ni pasu-pasu ulus sitor orapu. Na mangelek mahami dihamakan mangboro nami. Molo ulus na hupatu pahami idok na tua-tua. Na pura syatagan ulus ya sodi. Ulus si pasaton nami si palas badan. Kosro hamuna pasu-pasu ido anggo si palas todi. Alai sada si lopagadong padua si lopatubis. Molo tung sada manang dua penok kamunda da botat ulus perhitian di pasu-pasu. Tangyang nami to mata di bata ikut sudido hamuna pasu da botat pasu-pasu nauli. Pasahat ban berdal kamu. Dang ijama-jama ulus ini. Unang marsi berengan pasahat. Nyando pene pudian. Olo. Bapak nang penang. Iyo. Olo. Ima. Uruti terus. Boros nomor 2. Ima. Mabe. Boros nomor 3. Ini siap pudan. Ini siap pudan on. Ima. Nggak biar aja nami sikok biar aja nami. Mau kali mangulu si berdua saya pergongkong. Jadi mau latih mamang baru. Oh sada nak kini rapat majalo di lo anak ni. Sarapan jalur din, sarapan jalur. Anak na di. Iya. Oh lo. Gabi. Ada potong nakit dang depika. Ima. Gabi. Mulu petong song ini dia kaperhatian ni pasu-pasu di hamunak ka mangguru nami.
songon nahudok kami nakido asa martade songon dolok maralata song perbubuan marhita nang pasatami ulus perhitian di pasu-pasu do hata pasu-pasu dia musaluna sai martade songon dolok jupan yang jelah dapat naniluluan Ulaun namarhabuk ni roha. Dihamu saluhuna tinading ni amang boruo. Gabi. Hea adok kujaha bukuk didok di bagasan si taono do lamtang hapor seauku ninna apostel Paulus tuhuria na di Efesus. Di bagasan si taono do lamtang hapor seauku menguduti muse didok apostel Paulus Kristus do hangoluan jala labadonang hamatean ra molosian hazul maun hita mamikiri dan terjala roha bohado didok utung hamatean Kristus do hangoluan jala labadonang hamatean alai postorohanami artina parhalado do habe amang buru namion di huria tiki ingoluna Gabi kata jenama. siodol honon nami dihamu naonom bere nami amang buruon bapa munon parhalado di huria adong dohamu namang naruson adong dohamu namang ihuton postorohan nami hami siya tulang sitio mungkin mulo masaorra dang adong dope alai diari marsugot taduan postorohan nami sidohoron nami dihamu tinading ni amang buru namion dua anak obat buru nah asiboto isi nang madjalo iya nunga aku taruh pinganan na oh lo saya ulusun, nasi ulusun ya. Togu saya mah. Togu ulusan. Togu tu apa? Maju. Hajjul uluson peririn hajjul astarasar kan itu dina iyo udah itu podo hubbu hinai oh lo iya baik lanjut pohon nunga baik terus terus merdala terus ikut dua lebih hamuna oh lo anggo atang pola oh lo pohon pusiap baru nunga Oke. nunga iya Salimat jalo persanggoman tapi nasa nito lang testigo. Iya ganihon. nagulas sadai ator hatok dohamu kupang ururan ope ator hatok dohamu borhat lasrohaku alani pengidoaku dihamuna dua doh di botol muna bapak sidito dia bapak dito jong joko suatu moru holong muna namar keluargai ikol lab turing ganna dison hupasahat unang bereng sian argana bereng sian las dirohani epung murah tulang muda molo ibotom nakaningan bapak sidito aku pasahat on tohamuna mak sebenarnya bapak dito dah las marohamuna kalau orang tangis nih kayaknya loh mulai udah mulai kau udah lebih luntur mereka kamu nak mau tidak ini amang boru namion Gabi. tadi nama tua do mandok kabupaten do yang ko Simalungun kota Maja do yang ko pematang siatar
Hanokku zilenero salpu ma akka na lungun menguduti madihamu akka na jagar. Majudo. Ubereng kasadam nurahamu na marang kita mardogat tubuh. Hatan nama tuan nama dok palitang babagabe tubuh dangon sita doan. Arimuna dogabe pinopper memang boru nami. Razera jasi fakar kuidahami dos rohamuna marsi paulo. Asa sah di soli bina satu boten di tiga ras toho di rodang di bulan. Sah masal huna ulat tasadion gabe jala horas sal jala totong di ramoti Tuhan. Silo di mahamang boru. Kuwirik kami sedang nitahimu na dok rohamuna. Son do yang kabar congcong muna. Merloi tahu tiket amang baru. Gabi. Jam 5 konteng ate. Gabi, ido sikok na. Jadi songan ini mak, polisi kami situ baru pamubus. Asa buluk si buluk tu buluk ia kabitatar. Mangelek kami tuan. Saya makan dulu Roma ya kajagaro. Majudo. Jadi saat di Solo. Upasat kami songan ulus itu rabon. Lelek kau mengulu horas jala gabian. Jadi mangara di mahamuna songan ini masa kami. Oke. Masuk karena sinamu sepudan. Oh, marurut. Masuk baru sekangan. Iya, langsung. Baru nomor 2. Oke. Baru nomor 3. Iya, lanjut. Siap pudan nakin mabana baru mo mang sorpi ma lek kamu matu situ mertulu ase pasaan ng tongkino. Gabi, songan ni mama. Ido. Sopi masara. Nama pemburu mo sa kapit. Kau punya anak ibu Gabi. Oke. Jadi songan ni masuk sa tahap. Jadi mangarari ma. Paparkong yang selalu nama. Berku. Agak mari teon. Dapok na dulu ang mujuk pada jalan mote. Asa Gabi. marulo nakka las ni rohita. Ready do. Marurut mau sih. Halo. Iya. Naikkan, sarang naikkan. Oke. Iya. Jadi songan lima. Asa si titik sopa me orang les di rumah. Tuk songan ipe, otik kurang. Nabu pasat kami songan marhiti ka pasu-pasu. Saya tuhat taman ang koi pasu-pasu nak. Iya, betul bolate. Pinopper ni na boru nami. Nau Gabi. hukuman kami songon silua di tangan nami, na hukuak kami siantongan di bagas nami, marhite na martonon inata jabu nami. Gabi. Jadi amang perde nami. Manortor pangolobi pinopper ni amang boru nami yon. Bayan masuk musik na tabola bale ibae.
nami bona tulang Raja Situmorang sahak manuangin tu hula-hula nami tulang si Mamubus Raja inuangin si Tio do Situmorang. Raja nami lasroha nami dia pala partikianon toho do hape hulam butari na law madapoton bot nyari dang natari lubi hami ay nunga roha munuangin akadaw pungin wangin mawol sa puwo nami ang giya marhitehon pohol-pohol nang tangyang mu marhitehon boras si spirito di doho ulo si torok rapo Raja nami gabi si bora pagar madihami sa luna ke ginopar nito di mu tarlumo binuangin ginopar ni anak ibebere pau pumunon. Raja nami dilas ni rohan nami Raja nami dia pala pertikyon Raja nami molotung pibu subulun menon nami dalam isoba nami pasangapok kamu Raja nami mardingo mahami di meme ni ibeberemon Raja nami ikut pasangapon nami doha mutulang na ima daupung nami Raja Sitio do Situmorang suang sawani daupung duli nami bona tulang Raja Situmorang marudur marajay asaroham ya kaginopar itu dimu Raja nami marsoba tuhamu sa luhur na nalahu basa soba mahami nuangin tu daupung nami bona tulang Raja Situmorang sa manuangin tulang si Pamupus nuangin daupung nami Raja Sitio do Situmorang baik majolo kodang soba si manido majolo mana si takar. Sikop ni peredaton hasau perbudi nai dia mangburot di patu paham munado juhuk namar saudara do tai si tio-tio sobat nama lasor rohanami hidup na tua-tua asa jumpa madihamuna dia akan mengguru nami bonani kuli do di sitabongan marhite akan nauli na bisa munai saya mertaba-taba madihamuna dalan ni pangomongan Ye matuto terlumobi mamang boru gabi tadero hamuna na burju mangula manogot tujuh mabotari hujebu ibek kamu marbunga-bunga tangan nami do ringgit situ suara gabi anggia matutu na pinasak munai sigad dua urak ni borup-borup na dua do na tulu hutalo hang pasu-pasun ni mata di batame gabi 7.730 martang yang mahami itu mata di bata asang anggia dilihat di hamok ka pasu-pasuna susubang giang-giang sangge talina saluhut na ulina renggan na pinatupang munay tangyang nami to mata di bata mga lenggok di hamon dalina lima hata ni siya kami amang guru di kay si manito ona di panahatan mungagok tortor nami do amang guru si bakaron pedamang si tio-tio law salito ko sa hata pay naman nami tulang nami Raja Tanggang Bau narap sahuduran do daw pungduli nami tulang narubok di nangon Raja naibaho siyan masuk mamo Raja nami do Raja di pariban nami hai mamang godang mula-mulai non las padang umah godang soba
Spir nito dion. Baik mamang goda lihat non. Dinang rohami tuara pamunang baru ima pesaton boras pir songo boras pir itu di asara apa matanya itu no adokon firma poki bahul pacalongan firma to timuna pina pernyang baru nami luju rumah nang pasamora songo lima kata boras pir nari pasat nami ang baru kalau habis tangan bau tetap busara alaon na masuk kami to siap pangulian yang baru nami on alai do to hami rap to pangulian ni na martino do ima ijo muna na baru tangan bau ido tahu kasatami bobo gabi bobo hora samang baru kita muruda ayo gukura tong dora bodari tong ni kalau mura kuda nami siap pulang baru deh jadi maksud tuh basahna langsung songo dia tolhas ni pasu-pasu itu hamam guru namanya teh gabi yang baru akka so ijalu kamu sekamu narangi sekula hura terlumuri nabi garion jadi apa nabi gurang nami jadi sudah orang nami dengan asa tol khas dia pasu-pasui songon person nama songon persitian songon ulus turut rabu ale yang guna masuk mata di batado amang damang beruda jadi udah kami masuk dari tua bagi sasa ni sorin na saat matumotean saat temangoli saat panggabian asa saat uluson ipasat tayo maulus namin yang burati gabi do raja nami tortiok pamu ulosi tormanulog bekang na sa tangan si nomor 2 buru sa tangan ino oke tortuguhan mo tingnan na masuk si nomor 2 nomor 2 pesawat termasuk iya baru masuk tubur sa kanan sada Boris sa kanan. Boris nomor 2. Pasado ang dia. No. Boris nomor 2. Masuk tu Boris nomor 2. Boris nomor 3. Pasado. Tu Boris nomor 3. Tortuguhan mo tingnan na sisikaw-sikaw. Yon. Ibagarata. Tu Boris siya pudan. Dabo rokat na. Boris nomor 4. Al solde poroa turput na roa. Asa dabo rokat na bajo. Ulo si Shadow Zone. Sino merobat? Baik. Apel. Tori Paher, makasih sikap-sikap. Iya. Terus sama tempat mak. Itu dah. Iya. Raja nami tarik tu nama maranggi yang memburu munon. Jadi yang baru mau saya tweeton emang baru namion. Itu. Jadi gabi baru mulai bersih bejol hupu di pe. Minta sama opung tanggang. Iya. Boleh bahasa Inggris bikin thank you opung gitu ya. Oke. Jadi kalau pesan anak mah pesan baru. Order. Iya. Oke. Opat dia rencana ni, opat. Saya ada bentuk kalahon, dok layo, bagus om. Saya ada urusan. Mak.
Iya, Gabi. Iya, bisa kembali ke tempat. Iya, saya. Bunuh tim yang baru. Nak kok mau saya hujam? Dua, sorti, libat. Satu menggoruan. Oke, Gabi Raja Nami, uduti mah, amang uduti. Jadi ini memang baru. Pasak sudah. Iya, oke, mau lihat. Tulang lay baho. Maaf, manang nasa tabi ma yang baru nami si Pakar. Hola tubuh ni opung suanom ma si nabuy leron nami urus korokam. Nauli Raja Nami, dokter. Baik, guru sekangan si nomor 2, si nomor 3 saat nuang itu siap pudan. Pohopus yang anak pangguari. Leron tuari deh. Baru. Ya, baru si nomor 2. Saya ada pahopu siap baru. Ya. Baru si nomor 3. Mas nomor 3. Baru siap pudan. Iya. Baru siap pura saya dapat marokakna. Iya. Masuk. Pahopu Pangguaran. Si Juan. Masuk ke depan. Pegang api, foto opungnya ngasih ulus, ya. Tengok opungnya. Ulah kamu takut naku, ya. Pahopu siap baru. Dulu. Iya. Iya, Gabi. Ini masih kau napung dulu. Raja Nebao. Jadi bersekat. Saur majuani amang boro. Mau latih Raja Nabi. Amang baru. Oh, Raja Nabi. Oh. Kamu ka na baru bisa luhut maraka sepakat. Mau latih. Boro hami ro di sojong parani pe hami. Dang na batu duon hinaboy manang hinabawlan nilos nang. Gabi. Ala yada tu amang baru na taula. Ima pangulian na martinudohon amang baru. Gabi. Pangulian na martinudohon. Molo urus nabion amang baru dang bo patis dang bo barsoban ay dang na binua to siya parmanu-manuan alay na tinuhor don ang siya na tinanong ini Nauli Raja Nabi. molo hurang pitopuna unak kita barsiasoan Gabi. timbul ma di hadol mau si toro ni hadol mau si gabi na niula sinur na bina Iya, betul. dulu ano to ko ni mata na martua di batang jadi siya kami dua ma anak tunyang boron Gabi. oba boru masuk Masuk semua. Iya. Satu. Iya. Masuk orang, Masuk. Tuh baru sekangan. baru kanan, Iya. baru nomor 2, Si nomor 2. baru nomor 3, Si nomor 3. Baru siap pudan. Oke lanjut. Gabi Raja Nabi. Maju pahop nami, pahop sara, pahop pisah anak, sara pahop pisah bom. Iya, Mas. Peko anak musik. Gabi. Nauli Raja Nabi. Nasi dah, mak. Nasi dah. Iya, Gabi. Sabahan maju. Kamu rator torani. Ada tabu gitu. Iya, Gabi.
parhitian siap kami hula-hula muna sa tanang bau. Holan na mangulo sa ibarat do kami ang baru. Molo na mangulo si Todi do pasaut kon pasu-pasuna siya na matalibatama ang baru. Gabi. Kami ang baru. Maulate,